Bebé, ¿has visto mi teléfono? No, ¿Por qué revisas mi celular? estaba buscando la hora local. Pero metida en mi WhatsApp. Cualquiera diría que te portas mal. Solo trabajo, hablo con amigos. Qué raro, Daniel, te dice amor mío. Así mismo te tratas con Camilo. Camilo es gay, es mi mejor amigo. Ya deja la vaina, tú sí eres celosa. ¿Quién es esta tal Valeria Mendoza? Es del colegio, no creas otra cosa. Entonces, ¿por qué le dices hermosa? Me equivoqué, eso era para ti. Ajá, y esta foto también era para mí. Baby, te lo juro que eso no es así. Ay, déjalo así que yo salgo con Luis.